Melintas di Waduk Tunggu Pampang. Terima kasih sudah menyaksikan video ini. Sehat-sehat ki semuana. Jangan lupa like, comment, subscribe, and share video ini. Saya Aldi Rinaldi undur diri dan sampai berjumpa di perjalanan kita selanjutnya.